Salut à tous et à toutes. On jaaraama. Je viens d'apprendre que Paikoun Saré serait arrêté. Serait arrêté, je sais pas si c'est vrai ou faux, à la frontière entre le Sénégal et la Guinée. Ko ɗum mi nani haray woɓɓe nangi Paikoun Saré, kono mi anndaa si ko goonga maa si ko fenaande. Au fait, j'ai vu sa vidéo hier. Cela fait déjà une heure de temps où il a montré la frontière qui va en Guinée. Et il était aussi avec les gens dans son véhicule. Il paraîtrait qu'il était avec des artistes avec lesquels il tournait tout récemment au Sénégal et un peu, je crois, je sais pas si c'est en Guinée-Bissau ou la Gambie, je sais pas. Mais il était quand même avec les gens en voiture. Et là, après, j'ai vu dans un groupe Messenger notre sœur très dynamique, Aminata Bari, qui a partagé le post d'un jeune du nom de Paikoun Guinée. Et là, le post, c'est comme vous voyez ici en image, c'est ce post que le jeune a publié. Et il a écrit que Paikoun Saré est arrêté. J'ai tenté de joindre Paikoun Saré pour me rassurer est-ce que c'est vrai ou faux. J'ai appelé sur Messenger et c'est quelqu'un qui me répond. Et ce qu'on s'est dit, j'ai pas tout pris, mais comme c'était vraiment important, et j'ai juste capté une partie. Et vous allez écouter ce qu'on s'est dit. Kono non jogiti ɗuma e téléphone Paikoun Saré on. Eyi, ko mi waɗi mo arrêté. Hay téléphone wala fof men jogii. Kono waɗi mo arrêté, onon ko homɓe? Ah, adjoint commandant. Adjoint commandant côté hombo, Guinée ka Sénégal? Guinée Conakry. Guinée Conakry. Ko ɗum o waɗi? Bunde Fulɗo. Honnu? Bunde Fulɗo. Honnu on ɗum? Janngo bimbi, yamen central Conakry tawma. Non, mais ko honnu non waɗi haa arrêtuɗon mo? Pourquoi vous l'avez arrêté? Ana wenne président chaque jour. Eh? Ana wenne président chaque jour. Donc, c'est ça? Ouais. Parce que viole la loi. Donc, arrêter quelqu'un aussi arbitrairement, ça, c'est respecter la loi, monsieur? Ouais, ouais, ouais. Dëgg la, maanaam, bi ko président de l'UNAD. Guinée. O pulaar, o pulaar, bon. Nous, on n'est pas de temps de parler, hein. Pardon? Et voilà, vous avez bien écouté notre conversation, une petite partie, parce qu'on a parlé plus de 2 minutes, hein. Mais ça, c'est juste une petite partie de ce que ces hommes-là ont dit. Ils disent qu'ils sont des hommes de garde, qui sont à la frontière, du côté de la Guinée. Et vous avez bien compris, ils disent que demain, d'aller à la maison centrale, on va trouver Paikoun Saré là-bas. C'est ce qu'il a dit, n'est-ce pas? Mais je ne peux pas dire que oui, il est arrêté. Est-ce que c'est vrai, il est arrêté? Gros point d'interrogation. Est-ce que c'est du buzz? Gros point d'interrogation. Mais je ne pense pas que cela peut être du buzz, parce que le buzz, je ne fais jamais faire du buzz sur de malheur me concernant, qu'Allah m'en garde. Donc, les gens avec lesquels il était en voiture, parce que Paikoun Saré n'était pas seul, ils doivent vraiment parler, ils doivent s'exprimer. Si et ils sont en liberté, est-ce que aussi ce sont des hommes? C'est à la frontière là-bas, il a été arrêté. Gros point d'interrogation, parce que selon même nos informations, il était avec tous ces objets. Ordinateur et tout, tous ces objets, tous les matériels avec lesquels il travaille, selon l'un de ses managers. Voilà, haray ko ɗum wano nanirɗon ɗon, haray Paikoun Saré no mi nanir non, mi anndaa si ko goonga, si ko fenaande, mais on jentike ɗo yewtere am min e gorko mo mi noddi, parce que ko Messenger Paikoun Saré on mi noddi, naa de goɗɗo, kanko tigi mi noddi. Ay meɗen wowi yewtude. Mi noddi mo, ko goɗɗo jaabii lan. Jaabii ɗon, inni il est arrêté. On yii kadi on ko photo ɗo, ko ka frontière ni. On yii photo on, ka frontière. Donc ɓe ɗo inni lan o ko ɓe sooriiɓe, ɓe arrêti mo, haray ɓe naɓude mo, déposude mo Conakry. Jooni non, question min ko mi woni lannditaade ko, est-ce que ko goonga, ko fenaande? On faami, ɓayiru, mi anndaa ko woni kon au fond. Est-ce que ko sooriiɓe nanngi mo? Mo wonduno non kadi men yimɓe artiste ɓe. Ɗen anndi o saa'i ɗo, hari kanko e Habib Fatako e ɓe waɗde tournée e nder Sénégal on. Donc, ka nder oto kadi, so ndaari vidéo makko on, himo wondi e yimɓe nder ton ka nder oto. Donc, ɓen non ɓe wondi ɗon, mi sikki tun haray ko équipe e kañum artiste jo men on, Habib Fatako? Qu'est-ce qui s'est passé? Ko honɗum waɗi tigi tigi? Ko honɗum feƴƴi? Est-ce que o nanngaama? Est-ce que o nanngaaka? Ɓen ɗon si tawii ɓe alaa e juuɗe, haray hiɓe waawi seeditaade fii muɗum. On faami? Parce que ɗum ɗo, ça inquiète. Démocratie alaa ka men. Woto goɗɗo yaw yeeɓo e ɓee. Surtout waɗa vidéo inna eɗa yawde Guinée holla à quelques mètres. Iɗa anndi le, tu es bien suivi. Min mi sikki de ce côté haray c'est une erreur de communication ko piiji ɗi wattaake. Mais de toutes les façons, haray moi quand même, j'apporte mon grand soutien à Paikoun Saré. Mon grand soutien. So tawi ɓee ɗo inni ɗo non, parce qu'il insulte, il fait ceci, cela. Au fait, mi anndaa ko honno piiji ɗin, honno, je comprends pas. Est-ce qu'il a un mandat d'arrêt? Est-ce que on lui a décerné un mandat d'arrêt? Hein? Est-ce que quelqu'un a porté plainte contre lui? On peut pas tomber du ciel, on peut pas tomber du ciel comme ça pour arrêter des gens, des citoyens. Hein? Ou bien vous avez reçu des instructions que vous l'arrêtez. Sur quelle base? Il a fait quoi? À cause de ses vidéos? C'est ça, son opinion? Dans ce cas, vous devrez porter plainte contre lui pour l'arrêter. Ou vous attendez qu'il rentre au pays? C'est très dommage, hein. La Guinée, wallahi, le pays là, on a encore un long chemin à parcourir. Parce que, non, l'injustice, l'arrestation arbitraire, la ségrégation, la discrimination, hein, l'insécurité, voici les maux qui détruisent les valeurs de notre pays. Donc, je vais me limiter là et prions Dieu que haray e kañum Paikoun Saré mo jam, ko ɗum torɗen Allah. Mais ɗo no woni très confus. Ko juste. Mais ɗo, selon l'évolution des choses, e ɓurta e humpitaade, e annden qu'est-ce qu'il faut. Parce que suka on o doit ka abandonner non. Il faut que jama on porte soutien e makko. Très fort. Si wonaa ɗum, ko découragugol jama luttuɗon. C'est ça aussi la vérité. Haray ko découragugol. Ɗum ɗon, woto ɓe sikku fii haray ɓe nanngii Paikoun Saré, si tawii ko non woniri, ɗum arrêtay combat. Non, ɗum darnataa combat. Yimɓe buy waraama, ɗum darnaali combat on. Woɓɓe nanngaama, sokaama, woɓɓe ni no belsi, ɗum darnaali combat on. Wonaa fii ɓay ɓe nanngii Paikoun Saré, ɗum darnay. Nous irons jusqu'au bout pour une Guinée unie et prospère. Haray ko wattangol yiili, ɗum ɗon, c'est à l'intention de tout le monde. Kala on ɗo waɗde vidéo, tawi tu es dans l'esprit de dénoncer les mauvaises pratiques au pays. Haray, pour le moment, fii la Guinée on, ko reenagol. Parce que ɓe ama fus, ko wawata kon waɗde siɗa ka yaasi, e so ɓe jogike ma wanta gootum. Wata honde gootum, aduna. Voilà, parce que haray déjà ɓe tonngii ma e programme ji ma buy. Voilà. Haray Allah moƴƴina en.